Léif Diddelengerinnen an Diddelenger, de Joreswiessel steet virun der Dier. 2025 huet eis nees a villen Hinsichte gefuerdert. Et huet eis awer och gewisen, dass mer zesumme ganz vill erreeche kënnen. E gutt Beispill dofir sinn d'Feierlechkeete fir den Trounwiessel de véierten Oktober. Ech wëll op dëser Plaz all eise Gemengenservicer, dem Centre culturel Op der Schmelz, eiser Musekschoul, dem CNA, der Diddelenger Geschäftswelt an den Diddelenger Veräiner Merci soen. Dir all hutt dofir gesuergt, dass de Grand-Duc seng feierlech Tournée zu Diddeleng en onvergiesslechen Dag war a bleift. Zesumme konnte mer dëst Joer nees vill Projete realiséieren a kucken elo no vir mat neien, frëschen Iddien a gudde Virsätz, déi eist Zesummeliewen zu Diddeleng nach weider stäerken. Selwecht wéi an der Vergaangenheet gëtt och an Zukunft weiderhi gewëssenhaft a gutt iwwerluecht an d'Zukunft vun eiser Stad investéiert. Mir stinn zu eiser Devise, kreativ, innovativ an fortschrëttlech. Mir investéieren weiderhin an erschwéngleche Wunnraum. Am Stade Kennedy lafen d'Ëmbauaarbechten op Héichtouren, am Fréijoer ginn eis nei Gemengenatelieren ageweit an dat neit Déierenasyl am Parc Léi gëtt fäerdeg gestallt. Mir wëllen, dass jidderee sech an eiser Stad wuel fillt. Kommt mer ginn dëse Wee zesummen, mat Courage, mat Zesummenhalt an Zouversiicht. Ech wënschen Iech an all Äre Léifsten am Numm vum Schäffinnen an Gemengerot souwéi vun all eise Mataarbechterinnen a Mataarbechter e gesond, glécklecht an erfollegräicht neit Joer.